Banɛ Gatluak Bum kɛnɛ Panɔmkɔŋ. Kɛnɛ tɔnɔ lɛ kɛn mal a rom. Mɛ rom kɛn thi̱n, kui̱ society kä Nuɛrä. Jɛn mi. So, sorry, ti kɛ ram mi ci yuat. Ɛn palɛ kä. Jɛn mi. So, I don't know. Kä society kɛnɛ Christianity, nɔmɔ mi ruac naath la do̱r mi tekɛ riɛk. Ci jɛn gua̱a̱th in dee na ben cuɔ̱ŋ thi̱n. Ba duɔ̱ɔ̱p in dee riɛk Nuɛɛr thuk kɛ jɛ ba wä bay kɛ kui̱dɛ. Ɛn jɛ ni mi. Kä ala yɛn gaat di da̱ŋ rɛw. Tëëkɛ mi gɔaa mi cia kɔn tok kɛ nhiam mi nɛɛdan. Ɛnɔ cia yɛ ɣɔn ɛnɔ lɛ yɛn ɛ ben nhial kɛ topic mi dee ruac kɛ kui̱ rik ni cäŋ ni Nuäärä kɛnɛ ta̱a̱ in dee gɛr kɛ. Cia jɛ ɣɔn ɛnɔnɔ. Which is ɛn duɔ̱ɔ̱p bi cia choose ni ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bi dee yɛn ɛ jek ta̱a̱ in dee thuk riɛk Nuäärä. Cia wä gak kam Christianity kɛnɛ Nuer society. Min jɛ ni mi. Mission dun. Jɛn guɔm bɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ kam Nuer society kä kɛnɛ Christianity. I hope mi kɛ yɛn nɛy ti lotdɛ nɔnɔ nɛ dee riɛk Nuäärä dee gɛr. Cɛ dee wä cuɔ̱ŋ guɔm. Ɛnɔ. Ce̱tkɛ mɛn cä la riɛm ɛndan. Ala yɛn dee yɛr ko̱o̱kɛ yɛn gaat Nuäär ca nɛn Nuäär diaal nɔnɔ nɛ lo̱k yɛn mɛn tuɔɔk rɛy Nuäärä, riɛk ɛn tuɔɔk rɛy Nuäärä dee tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee gɛr kɛ jɛ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn a naŋ kɛ jɛ. Ciɛ kɔn nɛy diaal tini kɛ kɔn followers nikun. Go̱o̱nɛ yɔ mi kɛ yɛn nɛy ti lotdɛ nɛnɛ, dee thuk ni riɛk Nuäärä. Dee nɛy cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛnɔ kɔn nɛy ti la guɔ̱ɔ̱rkun. Ɛn jɛ ni mi. So, mi ken yɛn rialikä, ken yɛn guir. Thilɛ mi bi luäk kɔn. Ɛn tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi guiɛ jɛ mi dee yɛn guir kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kamɛ jɛ raar la topic kɛl. Ci kɛ nhɔakä ta̱a̱ yɛ cia rɔ organize kɛ jɛ mi cia yɛ ɣɔn ji̱n, Gatluak Bum Pal yɛn Panɔm. La yɛ kua jɔny ni ri ŋuan. Ɣöl yɛn topic ɛ kɛm raar. Mi dee na bi luäk kä society. Mi dee ciaŋ ɛn wä naath kɛ jɛ kä society dee gɛr. Ɛn jɛ ni mi. Which is, mi cia yɛ moc kɛ conclusion ni dan guɔmɔ, dee Nuääri tin kɔ̱kiɛn dee bi luäk kɛ ɛ bɛrɛ ram mi guic ɛ dee a la lät. Ɛn jɛ ni mi. Yeah, I remember, cia topic ni ti ŋuan kam raar. Yeah, cia topic kɛrɛ, topic ni ti cia kam raar. Cia wee Nuääri politically, ɛŋu ci kɛn a cipɔ. Kä religious, ɛŋu ci kɛn a cipɔ. Ɛŋu ci kɛn a cipɔ, kä development, kɛ economically. Ɛŋu ci kɛn a cipɔ. Thiecni ti gɔw. Ti mi cɛ ca cu ji̱ kɛ ni dan Nuääri, thilɛ mi ci kɛn a cip politically, thilɛ mi ci kɛn a cip economically, thilɛ mi ci kɛn a cip bä kɛ guuridiɛn kɛ Kuoth. Ca luɔcdɛ, ca cu jek kiɛ ta̱a̱ in dee kɛn a cip kä jɛ. Walɛ cɛ dee ben mi di̱i̱t. Dee raan cua ŋäc ɔ kɔn ci nɛy fail guäth mɛnɛ, but go̱o̱nɛ ɣöö dee nɛy lat. Ɛn guiɛ jɛ kɛ tam tɛk kä riɛk Nuäärä min tekɛ thi̱n. Wëë jiɛk ci kɔn dee luäŋ kɛ predict bɛ wä guut ni kɛ Nuääri li̱w kɛ kɛ Ethiopia, li̱w kɛ kɛ South Sudan. Do̱r kɛl mi kulɛ li̱w kɛ rɛw. Kä yɛ yɛn gaat Nuɛr ti̱ti̱, ro̱ŋ ɛ lɔcdun ɛn ɣöö yɔ mi ca raan kulɛ näk. Ɛ jɛn gua̱a̱th in bi kɔn wi̱i̱ ɛ thi̱n. Kiɛ ro̱ŋ ɛ lɔcdun ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ thol i̱ yio̱w mi ciɛ mandan kulɛ da̱k bakɛ kulɛ luäk. Guiɛ jɛ ci nɛy ti ce̱tkɛ yɛ ti ci gua̱a̱r kɛ tha̱a̱ny. Kä tekɛ ca̱r ŋi̱th kä mi gua̱a̱ mi luäk naath ce̱tkɛ cär ɛn käm yɛn kɛ raar luäk kä nɛy. Ci kɛn dee wä use ɛn mi thilɛ mi dee luäk, thilɛ mi dee luäk naath do̱r. As long ŋäc kɔn ɛ tha̱a̱ny gua̱a̱r jɛ kɛ ɣöö kɛn problem ni diaal bakɛ moc kɛ solution. Jɛn gɔ̱r kɔn tha̱a̱ny kɛ jɛ. Mi cɛ kua̱ ɣöö nɔ riɛk Nuäärä, la riɛk Nuäärä. Thilɛ solution kä kɔn. Ci ri yɛn gaat dee lar ŋuan yɛn ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy ti la wiɛɛ kɛ kui̱ koc ci riɛk Nuäärä tuɔɔk. Ɛnɔ. Mi kä bum yɛn kɛ ɣöö dee raan duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ lat gua̱a̱th ɛn dee a wä lat thi̱n. Ɛnɔ. Kä mi ca jek ni jɛ bä lat jɛ kɛ puɔ̱ny dee raan a lat. Jɛ ni mi. But riɛkdan thilɛ solution. Dee kam yɛ ɛn riɛk Nuäärä kɛɛliw thilɛ solution. Ŋa̱cä ri̱wdun ŋuan cia failure kä Nuäär cia jɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö gua̱a̱th la Nuäär wi̱i̱ a pel thi̱n ɛ guämi. Wɛn ɛ bär mi cikɛ wä lät kɛn duɔ̱ɔ̱r. Kä ŋu mɛ bɛ jɔɔc ɣöö nɔ nɛnɛ, ji̱n mi ci ŋa̱c bɛ lɛ ŋot kɛ mi kui̱ target. Mi ci ŋa̱c bɛ ŋot cäŋ ji̱ la kuanydɛ. Bɛ i̱di. Ɛn kɛ ce̱tkɛ gua̱a̱th in cia wä cuɔ̱ŋ thi̱n jɛn gua̱a̱th in la Nuääri a pel thi̱n. Wɛn a bär mi cikɛ wä lät kɛn duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mɛ la Nuääri jakä wä bikɛ pel kä ŋuanikiɛn ti ŋuan te lät kɛn kɛ. Kɛ ŋa̱k nɔmni. Ti thilɛ mi bikɛ luäk thi̱n kɛn ŋa̱k nɔm ti ti yɔk kɛ ci cärkiɛn cu tekɛ dɛɛk. Bi mɛn lät kɛn bɛ cu te cɛ wä rɛc. Ɛnɔ. So ɛŋu mi bi riɛk mi ci ŋa̱c bi jakɔn ɛn kuëër rɔ repeat ɔ kɛ guäth ti nyin ŋuan. Ci yɛn gaat Nuäär tin cä kuɛni kɛ nhiamdan ti thi̱n Gatluak Buɔ̱m Pal ti wut mi cɔal i̱ Pan Nɔm Kɔŋ thi̱n ti Doctor Kɔaŋ Ka̱y thi̱n cäŋ Kuɔth Yiëër ti thi̱n ti wut mi ce̱tkɛ Mak Thiaŋ thi̱n. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, especially kɔn nɛy ti kɛ ji̱ Ethiopia ti ji̱ South Sudan ti kɔ̱kiɛn ti buɔ̱m buɔ̱m bä ti ce̱tkɛ yɛ ti kɛ thi̱n. Which is dee yɛn wä ni kä nɛ wɛl. Yɛn ɛ wɛl ti mi cia ben kɛ idea kɛl mi bi gɛr cieŋ. Do you think that ci Nuääri rɔ dee wee rɛy ri kä min ti kä thi̱n? Ko riɛk mɛ, I don't think cäŋ raan kä kɔn dee luäŋ kɛ predict. Diɛ jɛn ɛn ci ri̱w ni ŋuan lath ni ɛ kɔn ɛn ɛ thilɛ mi bek kä pek. Yɔ mi ci Kuoth lɛ jek ɛn ɣöö nɛnɛ gɛr rɔɔdɛ bɛ rɔ la wä gɛr kɛ pek ɛn bɛ rɔ wä gɛr kɛ jɛ. Ɛ jɛ luɔc ni ɛn ti ŋuan ɛn ɣöö kä cia gua̱a̱r ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ riɛk ɛ mi la thuɔ̱k. Mi riɛk raanä ci riɛk mi yur Kuoth piny nhial. Kɛ ɣöö riɛk mi ŋun Kuoth nhial, ɛ jɛn dee cɔl ɔ ca bi luäŋ raan. Ɛnɔ mi mac pɛn nhial ca dee luäŋ raan mi dɛm nhial, ca dee luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ raan. Ba riɛk tin kɔ̱kiɛn dee kɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ raan. Kä ŋot ɛ wee yɛn cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mi tɔt mi cäŋ kɛm yɛn i̱ yɛ raar la topic. Dee yɛn luɔt ɛ jek. Ciɛ ɛn kä ta̱a̱ liɛŋ ɛ wut mi cɔal Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ jɛ. Ɛ jɛn ni Kuoth ja̱ thi̱n pa̱ny. Duŋni ɣöö Kuoth cɛ raan cak kɛ ŋi̱ethɛ. Kɛ ɣöö cɛ raan cak kɛ ŋi̱ethɛ, ɛn ŋi̱ethu nɔmɔ ti ti ŋuan rɛydɛ. Go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱p ɛn bikɛ ka̱m raar rɛy ŋi̱eth kä duŋ jɛ kä bikɛ la̱t lätdu. Cu Kuoth wä kok i̱ mocä. Kɛn mëë dee ka̱m ji̱ mɔ ja̱ rɛy ŋi̱eth kädu. Ɛ jɛ luɔt Gatluak Buɔ̱m Pal mɔ. Ɛ jɛn Kuoth ja̱thi̱n. Wut mi cɔal i̱ Panɔmkɔm, ɛ jɛn i̱ Kuoth a ŋa̱thkɛ kɛ ɣöö bɛ na luäk kɛ rik. Nɔmɔ mi cia i̱ ka̱m raar tämɛ nɛmɛ la topic. Guiɛ jɛ dee thuk cieŋ tämɛ nɛmɛ mi ka̱m jɛ raar la ɣän nɛnɛ. Mi jɔɔc jɛ ti Kuoth thi̱n dee pal kiɛ ca dee pal. La thiec yɛn rɔ̱dun kɛ jɛ dee kulɛ debate dee moc kɛ conclusion kɛl. Mi yɛ kɛn ɛ cɛ yɛ dhal kɛ debate dee ɣɔɔ kɛ a tia̱a̱kɛ. Tëëkɛ mi yɛrɛ rɛy community kädan kiɛ society dan. So mi ca jek tëëkɛ mi yɛrɛ dee wee mɛ yɛrɛ mɔ a kua mi̱i̱n may. Ɛnɔ. Dee yɛn cu kuäŋ kä table la mi ŋäc kɛ luɔtdɛ. Ɛ mi jɔɔc ɛ bɔ mi ci naar liŋ thi̱n dee päl. Ba dee yɛn wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn daan jɔɔc ɛnɛnɛ ba riɛk Nuɛɛrä ba ka̱m raar kɛ. Ci yɛn dee wä cuɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Mi cuŋ yɛn gua̱a̱th mɔ nyoth ɣöö nɛnɛ, ca mɛn jäl kɛ yɛ. Ca jɛ ba̱ny piny kiɛ ca jɛ kui̱c at all. Bia pel ce̱tkɛ Nuɛɛr tëë kɔn tëë ci pel. Samuel Gai Tut cɛ pel ŋäc yɛn ɛnɔ. Wut mi cɔal i̱ Riek Machar cɛ pel. Nuɛɛri ti nyin ŋuan ti la idea bi raan wi̱i̱ raan bat bɛ ben pel kɛ kɛn debate ni te la jɛn kä tin. Ɛn mɛn dee kam yɛ la car kä yɛn diaal. Ɛ ɣɔɔ riɛk wec la ya thuk naath. Kä ca thuk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p cia coth kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣöö bi naath rɔ liŋ. Ɛn kɛ ciɛ yɛn cia jɛ ɣɔn ni nɛy cia platform cia jɛ create. Mi dee yɛn issue ni Nuɛɛri mi dee yɛn kɛ wä lath thi̱n. Mɛn ni duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱ŋ dee yɛn duɔ̱ɔ̱r jek kɛ jɛ. Yɛn panykun yɛn gaat dee cäŋ jɔɔc ɛn nɛnɛ i̱ kac ni yɛn dɔɔr. Yɛn gaat di, yɛn gaat tɔ̱tɔ̱ tɛn cä ciötkiɛn mention mi naan cäŋ kac ni yɛn dɔɔr ɛn dämɛ nɛmɛ dee Nuɛɛri ŋuan wä kɔɔrun. Dee ŋuaŋ ɛ bia riɛk Nuɛɛrä nɛmɛ mi thuk Nuɛɛrä mɛ bia jek. Kä mi cäŋ ken yɛn lɛ kac dɔɔr te yɛn wi̱c. Kä lat yɛn kɛ rik ti ce̱tkɛ ti ti ni ciaŋ. Dee kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn dee kɛ ŋuaŋ. Dee ŋuaŋ banɛ mɛn go̱o̱r kɔnɛ banɛ jek. Wen mi canɛ luaar jɛn gua̱a̱th in dee kɔn ri kɔn ti tin jɔɔc ji̱ tuɔp tuɔɔpɛ ti diaal dee kɔn ku kulɛ wä thuk thi̱n. Ɛn kui̱nynikun diaal. Ko ci Gatluak kɛnɛ Panom kɛn tin ci wä cuɔ̱ŋ kä duɔ̱ɔ̱r kɔn diaal. Ɛn Christianity cɛ ni ti ŋuan cɛ kɛ naŋ rɛy Nuɛɛrä. Gatluak bä cɛ naath naŋ rɛy Nuɛɛrä. Kɛn guäth ti cikɛ wä cuɔ̱ŋ la nɛnɛ. Ya mɛni cäŋ ci kɛr dem liŋ mɛni cäŋ. Ci kɛr dem liŋ. Ɛn mi ci duŋdiɛn ɣöö nɛnɛ cikɛ riɛk mɔ kɔn thuk. Ɛ Christian tin lät nyin Christian ti kädiɛn. Gatluak lɛni duɔ̱ɔ̱p ɛn guic ji̱n ɛn dee gɔaa kɛ Nuɛɛrä. But cua jɛ lät göölɛ. Panykun marɛ rɔ̱dun. Bia muɔcɛ jɛ kɛ solution. Ɛn puɔ̱ny nɛmɔ kä bia kulɛ nyɔk jiɛn kɛ jɛ. Ala lät yɛn ɛ ko rietku ti ŋuan ji̱n Gatluak ji̱n Christianity. Cɛnɛ dee pen ɣä palɛ a yäŋ ɛn ti ka power ɔ. Cä ram mi ci rɔ wä nuŋ Kuoth dee mi jɛn i̱ tëkdɛ thi̱n cänɛ dee pen ɔ pal. Ɛ jɛn ŋäcdun ɛmɔ. Guiɛ jɛ. Kä ŋun-a ni kä zero level. Step ɛn dee yɛn kulɛ kuany. Ɛn dee yɛn gaat Nuäärä lät kä kɛ jɛ. Cia lɛ cop thi̱n. Wi̱i̱n yɛ ro̱ŋ buɔ̱m. Guiɛ jɛ. Ciɛ gua̱a̱dɛ. Ɛn kɛ yɛn nɛy ti ci riɛk Nuäärä nɛn. Kɛ ɣöö cia riɛk Nuäärä nɛn. Go̱o̱rä duɔ̱ɔ̱p ɛn bia jɛ thuk kä jɛ. Bia tekɛ gaat manikun ti tiɛɛni ti pith kɔrun ti bi yɛ luäk kɛ ta̱a̱ŋdan dee lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cia bo̱th nyuɔth the right direction ɛn bi coth kɛ na. Mi wi̱i̱ yɛn wee cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn guɔ̱ɔ̱m mɔ. Ɛ bi te ni di bi̱i̱ni ti te thi̱n nɛ Gatluak kɛnɛ nɛ Christianity. Thilɛ mi banɛ achieve at all. Thilɛ mi banɛ achieve. So kɔn nɔ kɛ go̱r kɔn mi banɛ achieve. Riɛk Nuäärä thilɛ raan cäŋ raan kä yɛ kanɛ ŋa̱c dee lar. Ɛn gua̱a̱th ɛn bi riɛk Nuäärä wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ gua̱a̱mɛ kä duɔ̱ɔ̱p ɛn ba thuk ɛ jɛnɛ. Mi kɛn yɛn diaal duundun kɔn ben gua̱a̱th kɛl bia riɛk Nuäärä bia jɛ bi lat. Bia cäŋ den dee yɛ guɛl thi̱n bia kɛ päl. Bia cäŋ den dee yɛ mat thi̱n kä dee yɛ naŋ nhiam bia kɛ ka̱n. So ɛn ruɔl rɔ guäthnikun diaal. Ŋuan yɛn. Mi cia rɔ mat yɛn gaat i̱ Ethiopia tin ci ciötkiɛn kuɛn dɔ̱ŋ dee yɛ rɔ mat gaat South Sudan tin jɔɔc i̱ lo̱k ɣöö nɛnɛ tik Nuɛri kɛn tik jiɛɛk ɛmɔ. I̱ yɛn jekɛ thiak. Kɛ ɣöö mi matkɛ ɛ nɛy ti ŋuan la luɔt ɛ ŋɔl ɛ jekɛ. Ɛn ni rial rɔ̱kä ɛ nyɔk. Ɛ bɛ rɛ raan a nyuur kä ruaadɛ. Bɛ jekɛ nɔ mɛn dee Nuɛri naŋ nhiam. I̱ ɛ lɛŋu. Ɛn jɛn mi. So bia platform dun ɛ dan mɛ ci ɛn platform gua̱a̱th ɛn cɛ ben cuɔ̱ŋ thi̱n kua̱cɛ. Kɛn guɔ̱rä yɛ. Gua̱a̱th ɛn cɛ ben cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ platform ɛ cia create kɛ dee yɛ riŋ Nuɛr thuk thi̱n. Kɛ kui̱ Gambɛl. Kuacä gua̱a̱th ɛn cɛ ben cuɔ̱ŋ thi̱n. Thilɛ mi cɛ ben post bɔ. Say ŋa̱t ɛn kɛ jɛn social media mi cɛ mi nɛn. Ɛnɔ. Mi kɔaŋ post kɔaŋ ka̱a̱c bä ŋa̱cni ɛ kɔaŋ ka̱a̱c mi ci post, mi Gatluak post bä ŋa̱cni ɛ Gatluak mi ci post, mi ci Panom post ɛnɔ, mi Mak Thiaŋ post, mi ci ŋa post. Gɔ̱rɛ duŋdɛ ɛ jɛn. But page cia mat thilɛ jɛ. Page mɔ luɔcɛ jɛ. Mi go̱o̱r yɛn ɔ bia riɛk Nuɛɛrä bia jɛ jek. Luɔcɛ thi̱n kan cär diaal in gɔw tin bi kɔn naŋ nhiam. And then banyɛ tin ci kɔn dee naŋ nhiam banyɛ kɛ piny. Ciɛn gɔrɔ a cop yɛ ɛn raan kɔ riwdun diaal kɛ friend kɛ dɔ̱ŋ dee raan jek. Kiɛ mi kɛ raan jek ni tin guic ɛn dee mɛn ɛmɛ kɛnɛ wɛl kɛl. So dee raan share dee gaan man kɔn tɔ dee kɛnɛ jek. Min bikɛ raar kui̱ Nuɛɛrä. Ci kɔn direction ca wä dui̱r kɛn ni tin kulɛ cuɔ̱ŋ dämɛ nɛmɛ la gaat Nuɛɛrä. Tin jɔɔc i̱ wiee kɛ kui̱ Nuɛɛrä. Ni ti leny kɛn ni tin jɔɔc i̱ tekɛ position for this time. Kɛ pek mi bɛ rɛy Nuɛɛrä. Ɛnɔ. Lat kɛ riɛk Nuɛɛrä, mi riɛk Nuɛɛrä ben bɔ, bikɛ rɔ engage, bikɛ duec financially, bikɛ cär thok, bikɛ wiee bɔ alɔŋ mi ci riɛk Nuɛɛrä tuɔɔk. Ba jɔw na liŋ ni tin kɔkiɛn tin te wiee muɔ̱ɔ̱n through kɛn. But ci baŋ kɛ wä wɛn. Mi thiak thiak mi dee address thiak cɛ kɛ wä wɛn. Ɛnɔ. Kɛ nhiam ɔ bia kä table kɛl liɛŋ rɔɔdun. Palä kɛn tɔtɔ. Kɛ ɣöö ci kɛn kɔn bi luɛk kɛ tɔ̱. Ci kɛn kɔn bi luäk. Wanɛ kä puɔ̱ny kɔ banɛ riɛŋ Nuɛri thuk i̱di. Ɛnɔ. I don't think mi nyier an ram a dɔ̱diɛn. I̱ kä lɛ diɛn i̱ mission i̱ kɛɛl ɔ. Dee yɛn cop. Gua̱a̱th ɛn go̱o̱r yɛn ɛ dee yɛn ɛ thi̱n. Canɛ ŋäc ɛnɔ. Min ci te rɛydun. Cäŋ ni min ku yɛn ɛ deny guäthnikun ɛnɔ nɛ, nɛmɛ ci personal attack. Obviously, a personal attack kamnikun. Ɛnɔ. Kɔ ŋäc ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ ŋak ɛ lo̱k ɛn ɛmɛ. Kä ŋäc ŋak ɛn dɔ̱ŋ ɛ ŋak ɛ lo̱k ɛn ɛmɛ. La bi̱i̱ nhial kɛ jɛn idea la ŋi̱i̱c jɛ ɛn ɣöö ram ɛn bi react negatively kɛ ɛ ŋak. Ɛnɔ. A cäŋ kiɛn i̱ ciötdɛ lɛ mention. Ŋi̱i̱ni jɛ ni ram mɔ bɛ raar, bɛ ruac nyɔk. Bɛ kulɛ kɛn ci personal affair, ŋa̱t, attack i̱di. So, ɛn banyɛ kɛ jɔk. Palä kɛ. Yuɔ̱ɔ̱th ɛn carun. Car ɛn ca kam raan ɛ Kuoth. Thilɛ mi ti kui̱c kui̱c mi. Gɛr ɔn ɛn dee läni jɛ rik. Dee raan rɔ woc rɛy rik kɛ kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ɛ ɣöö dee rɔ woc rɛy rik kɛ kɛ jɛ. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi ci pel rɛy ŋi̱thkädu kɛ ɣöö nɛnɛ dee rɔ woc rɛy rikä. Bumɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ dee ji̱n ram mi gua̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ki̱n li̱w. Ɛn yɛn mi. So bumɛ. At least ci li̱w bi cua pri. Kä tin diaal lɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But mi ki̱n li̱w, mi ki̱n ŋi̱th use ji̱n gua̱ri ɣä. Jɛn kualɛ tiam na ni tin kɔk diaal tin jɔɔc ni ci ŋi̱thkiɛn use. Tin te bɛr cikɛ ŋi̱thkiɛn use. Kɛ ɣöö cikɛ ŋi̱thkiɛn use. Kɛ ɣöö cikɛ ŋi̱thkiɛn use, a kua continue, thilɛ ŋa̱t mi bɛlɛ kap cuɔ̱ŋ. But rudɛ, ruɔdɛ jɛ yɛn itin kɔ̱kiɛn, tëëkɛ jɔw mi di̱i̱t mi wiɛ, kɛdɛ. Kɛ ɣöö cikɛ ŋi̱thkiɛn use. Ɛn i̱ jɛn nä kɛn kɔn. Kɛ ɣöö ni ti tɔt ca dee lar report kɛ na ko̱r. But kɛ ɣöö cikɛ ŋi̱thkiɛn use, jɛn nä kɔn kɔn. Kɛ ɣöö canɛ nyuur baŋ kɛn kɔn ŋi̱th use. La kɔn wä ku kɔn ŋi̱th use, bɛ ben cuɔ̱ŋ guɔmɔ. Gua̱th cia ben cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ yɛn ga̱a̱dɛ. Run bɛ mam ni kɔn ba kɔn ben nyɔk bɛ cäŋ a jiäk ni ti ci ŋi̱thkiɛn use wisely. Wisely. Ci kɛn cärkiɛn diaal kap piny kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn bikɛ rɔ luäŋ kɛ jɛ rɛy ciɛŋ a tekädiɛn. Kɛ ɣöö kɛn kɔn ŋi̱th kɔn use bakɛ lɛli. Bakɛ ben jek baŋ. I̱ bi kɔn kulɛ wä lo̱k ni ɣöö yɔ i̱ ci riɛk mɔ cɛ wä ben kä kɔn. Guiɛ jɛ ba̱ny ni jɛ jɔk. Ba̱ny ni jɛ jɔk ɛn thil kɔn ɛn dee kɔn ŋi̱eth an use bɛ tekɛ positive impact rɛy dhuaaran. Riɛk Nuɛrɛ gua̱a̱th in bi cuɔ̱ŋ thi̱n. Cɛn a luäŋ kɛ predict la an puɔ̱nydä. But go̱o̱rɛ jɛ nɔnɔ nɛ, liɛŋɛ ruacdɛ a gɔaa kanɛ ni tin gɔw tin bi ɛ luäk rɛydiɛn. Palɛ tin jiäk tin jɔɔc i̱ dɔ̱ŋ ciɛ dee luäk.